ta sli koi phai di, achouh phai di. Nini bura le no kroi de? O, samung tang thanng bo le, samung tang khe chungba phai mui tuh mui tuh no man thai ya no. Pri, asa soling ya na nang pho. Akhe no chung le ta. Ang si ou, nini bsai samung tangnai rao pho betha srang se. Nung no pho taoh chakri nang phi khe no tong yag le nung no pho. Khakchanglai se tong di boni ma le ha no. Kaham ma khe se. Bodei khe maya onglai ye, hamyagmo tong khe se. Nouhkhong le kchang ou, nai pho naithao ou. Hamyagmo kroi hing khe, chini thing maha pho kroi. O, nini bura pho phai ya le. Ake ang pho phaimo baluh haba thanngnai ha ang pho. Mai rao chá thanng se kaya ta. Chápai chá si ya, no chápai, no chápai phaimo se ang. Thanngra no ang, phaimo baluh ha tang. Bsa so baluh lai thanng. Akoi lingma ksung ha no. O, nini bachoi naising tong ha, ang ma thanngra nai nai phroi. Akoi nini pho, bo pho nouh no khna pho rao pho berai tong. Mano naisuh thanang bo, krima sa khe. Chini o khe asuh phai mde? Nko khe abo phai ya. O, boi pho ata slungthai se phai ou, ro chini thing beklam phai mi, bang no khe bihih doka breh khuinang thanng pho. Agartala thanng ni bung chini thing beklam phai mi. Hing khe nini abo kutai stao toimo bag no no se hoih ha na koi. Nung le pau ha? Mano. Nung ju haba thanng khe ano riri khuinangmo. Aini somoi kroi taoh. Ma tini phuhsuh bai phi tha na kama tong nang de. Mano lang phuhsuh bai mo cha ya phi de. Mamai khoh no khoh tha chouh khe chá phut bahcha phai phi ya la. Ta le nung juda juda ong tong ha ska purbe tongmung kroi kha nung. Ang de juda juda ong, nung de juda juda ong. Uaingsouh nai khe nung se nini saoh saoh se. Ang kma phi tong la, ano buktui zaga wo juda juda khe nuhmo tong mi nung. Sbo phi no aro mangra ro chom tong mi no baihkhouh nai de baihkhouh ya he? Sbo phi no ro? Oh shit! Oh shit! Samung tangnai ya no coffee sa ye ro table tola chom ya no nai chom bo kma ni bak ye. Sadi, tma samai ya tong. Ma nai chom ya phi nai, nang knoi ano khau khau nang slung thai bai mamla khalai tongmo no zaga wo chop khrom ni bak ye. Kma, ang da ta slung thai bai mamla tong? O, abo ni baoh no ang buskang wo bkhao somi somi tong ne. Taoh se simli kang ba. O, aini broi mamla, bini bai mamla khalai tong khe ang khe bkhang chungma chungma khe tongnai. Bkhang somya mani. Nung rihih rihih lama no phai ou bung. Nung rihih lai ya khe bung bro phai mi ni de. Ang suh bai khe bo chol chol re tha. Nung kaham khe si ou nung. Brao nouhkhong wo ta brao khrouh ni thalai ya hing ye. Abo pho si ou nung. Bung taoh bo toi kang di khe kang tongmo jora hing ye. Abo no nung no khai kchang ri khna le. Chi, nini bkha suh de hamya, nini bkha ba hanggar slái slái simli koi. Ta lachi ha, aini khang wo tui tui ha. Ama apa no saya mani nung no hamya ye la phaimo. Ang ba lachi nouh ni phai mi de se klái ha le koi. Ang abo kau no sa ya. Nung bung bai mamla tonglaimo, ano le khosni skang de, na ano lapai de, abo no se sa di. Nung ang bung bai phuh chi mamla tongnai nung khna ni mchu ne. Nung no sa se sa ya ang. Abo kau sa pho nung khathoi ni ma brouh ya. Nung bai ang tini chini pai tha ya ang. Bodei khe gingsa re thanngmo ya khou. Nung ta thanng kho de, mukhnai kho de. Ta thanng kho de, akhe gingsa we. Ta thanng kho de, mukhnai kho de. Ar khe re thanngmo ya khou. Ta thanng kho de. Nung ar khe re thanng kha le tre sem kha ya chong nai khe nang tus tonglai khe. Nung je ba chong tong di, nini nouh ni mo ha ya, nini kha ni pho se thanng ha ang. Bo mkhouh thai no nung pho mkha kchang ya sing si ou. Nung no si ya ang bo no. Hai, ha no no le nuhphi ya. Mjang thanngphi tong, nouh wo kroi de. Kma phai khe ha no, ha no. Nung ai broi bai kma samung tong mi. Ha? Nung no khakchang naima rao kroi kha. Hai ang phaiyong, bo nini kma kau samo klái. Boba kau kthamo kau ya le. Ang ba nang khrouhnoi no se khupor ri phai mi sle. O aini ang phaiyong ni kailai panda andra thanng nai hing ye. Kau no mchari sa thanng naima ta nai de nung. Ang nang tongmung pah si ya chum de. Ang nouh kroi phuh khe bo phai phai malai tongphai ou. Ang no hahphai khe bo le phut phut khe mkhaih thanng. Uasu de ang tong phuh ro bathaoh nangmo tong nung. O, nihih bai ma thu ma chá ya ang khe ro aini bihih bai tong chá tongphai ou nung. Saram jata. Pande nung kau lai ha dou, kau no ojo no toing di. Ojon. Nung ojon no tong tongphi, nung laimo le sisi phi nung ha. Ang phai yo no ano yak tuisa pho ang le gingsa ya nung no le. Mami khe nung le jangna le kroi kroi nung le. Nini kha hamya choungmo bai murko risi ba tong se ning le. Nung je phuh wo siphai nai, ang phuh wo nung mkoih muhtoi hupai mi yang nai nung. Bo kau no moito lar di. Duma. O, ata sle koi. Che, tini le mai ya hing chu ha, adong ki ki bo khe ha. Te bini de phi thanng sa le ba. Nung le kma khe nai nouh bara de le ano nuh khe khaihphi tong. Pre ya tang ba taoh he le. Bo lama di ma ju su se lai tong lang ba. O, ai nouh bara de ju ni chom chom lai tongnai nung se ne. Hing khe nung le kma kam ba ya sa ai nouh bara de le kho kho lai nang phi mi. Hing khe kma ano nuh khe le khaihphi. Pre ata no ba kma khau saphi ni. O slungthai bihih bai khau khau malai phai na bo lama di thanng khe bini nai hing ye ni nuh chu di ma thanng sei. Sutsa tang khe ri gana. Bini bihih bai khau khau malai o, nini ba nai ho nouh khong hor nang ou. Kma bung se bsai bura no ping ya no se ha tong khe bo le kma nai ani chai tongphi. Nini nouh khong hor phanai le ang ya nung se. Mami hing khe ang bodei ju dala lai so tong ba ang lo se phi ou. Ata slungthai bai nini le ongkhunai salai se salai tong ou. Nung sa sa se hor phana tong ou. Nung je pho sa tong di, arphuh le nini nouh khong le phang ya. Nejer bkha hamya ong ye bihih no risi tui tui ye. Ano se mjam ja sa saphi tong. Bkha ksom.